Gusii. Umuruburi ukubwatia nigo kurigirarigwa n'ebigori byonsi. Mwanjumuliria Ndizi TV na kwali mbibene tunda yende ime yomuroberi umuganone muroberi ojekera litukuli Jumatano enza munerusu ya maragoba asosanga nabageni awa watatebya emegano yabo nayiba chakrete goikira bayikeire nyoranga ekerenga ekenene yomuroberi oyo nogokoa oboseme nabo igokoa umukia nayo manyenga ali asore tali omwali bubugima nabo kuba uboswe kurwa sekerenge kemo gotia sekerengo kindi asindikolia lero inde na Silas Orenge oyo kabiro mworo kia kulele bomaniga nigo are omunjilia asara bosanga nintwe Omogano yenga kiabere aho sokorwa sekerenga aringi wikira sekiri naende abga osemia naye omulilia Ndizi TV kulele nabo kwenda gutobwa tugetera mtandao wa Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nawo igo wetera mtandao www.ndizitv.net. Wairire buya. Karibu sana ya Ndizi TV. Asante sana murayo. Yo Omogano. Asifede murigelia. Tomani yaye ningo naende inkiyoko bagokora. Buya mono muraria. Asamarieta nkoro kwa Silas Orenge. Enka yaitere garia South Omogano. Ekinyoroge kurunga kiabagaka. Location ni Botabori. Na esa location ni Botabori. South Omogano constituency muno nateba ime ya Kisii County. Yes. All right. Nkiki okobabo kora so mabwa obutuna botambe. Silas Orenge no musae taraba mogaka. Nigona kabeire umworokia kabeire asibono inkiyokora asiboniga ne ngokoro gwonchereria biashara biane aigaso muchibosongo boigo ngo na gokora na mangana ya YouTube content creator. Yes, nimbote channel yana ngona gotema obogi mangora ngora ngona ke okora se channel yao channel yana korkunga Enogo TV channel ya YouTube ego dina mangana yeke Gusii igotogo somia aba Gusii eke Gusii keribe bire. All right. Muna bono amangana yenyoma yakare ngakiyaga korirwe ngaiya sarekerete na ende ninkikeretoga netokore. All right, toyendare hamuri ngona bewoni mwaka kireboire ende nsemokie inche gongiboire omwaka o 1996 ase ekenyoro kinago tebikia Botabori ali South Omogano. Yes abaigoli bao ngaki baringi na ene amalietabo ngaki ali ngaki bao kinetinga kieli omogaka nigakoro kwa ayukanyandoro ayukanyandoro tato mwabakoro ku nyandoro muro omongina mama gakoro kwa Jeni Nyanchama Jeni Nyanchama so bogere garia South Omogano bado lakini ochinse mochiricha angeno mopako gwabagere kiendege bintu gotora abana 6 njendo mumuro kabira monenaro na owo moneno mumura nenchino mumura abakumbwata na baiseke babere gatiga iga then naendo mumura kabo no musika gakora. All right. Bona baiboli bao mbato kia balenge kerba bao kinya mere mukiba ko bao kara andake omurari onda tebenga baiboli bana una nakina igona nyora bakora amangana yoborimi oboremi bare gokora kyake lakini mwako minto mono iga specialist amangana epawaso okorira se miaka ndatebe sarasini bo omochweria wimete chibao ngwa mwigirete byale bo korundige ndoke
buna narengo moke ni moroje gakogendie umusumeno nore barego abande bari iguru abande barenze lakini buna matuko tachitiko bamange kana so akungainia kumayanga nkie ugochweri obo kanyoro osukire o chenjiri ochira sambangana ye pawaso na ndi nabonda atengane roringo mwako mutangani ase kenyoro yeito kumanya go gendie pawaso oseko yetumeka igongiche mino ingani eba na bonkonyo ba otekobura no mututu yes abo maite nabo ninge betero ne chichiko chicho mututu twaga uteiri akwabike chuba gatiga omora usena mabuta echine chiroro na chiko chia kabiraro alright umonje muri Ndizi TV otenda kusanga nere Silas Orenge oyore omunchereria nabo igo okora amangana yemitandao asitokobero kaso mono Kenya modelo content creators oyogenda kusanga na intwe Omogano ye nabo kwenda kutobwatia ase emargoba yaro wetera aso mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital asense YouTube Ndizi TV News na wetera aso mtandao www.ndizitv.net asotonyora machinsa emerongebere nainye amatuko atano nabere ye wiki tobeto kusanga naye bene yes Silas okaiburu mwako yibata 1996 yes oruwabo mwaka kyo chagete kwa ile school na chagete mwaka wechiri bubere 2000 ukaenda school kieye go chakitari yango primary ochaka school yane igona chagete ase academy yari kuru kwa Pema Academy go yarenge school yarenga ngena ase abaiboli bane bari kurima omugondo bakomboete bone school yarenge next ngachakiraga abwase class kia nursery ngakiria 2000 into abwate pre unit bitembi arengo nursery class 1 kogenda uchimuino ngasoma nursery ase school na class yemo then later ngachange school ngagenda school yako nga Great Star Academy class 2 ngabera Great Star Academy but ekabanga chivesa chiachakire gokea omuibori asengencho omongino minto engaki yabwate ari kurwara sana ekabanga omugako minto bere ka kutumika chivesa nyinge ekabetere ringa toru ase academy togende primary public school bono nalina bete transferred kurwa Great Star Academy nkagenda Nyangweta primary school ngasoma se class kia gatatu class 3 that is 2003 ngasoma class 3 mpaka class 8 Nyangweta ngakora matem kurwa se school ya Nyangweta primary aso mwaka 2008 nganyora maxi arenge 316 I guess school ya primary kwa lengo ya kusoma biko sebinto mbiri wa college inche nanchete chigosori chioma minyoko mono ebina bintu nagakorire ninganche chigosori chioma minyoko orori rwitu no ruko minyoka okay chigosori chioma minyoko ngaye uko minyoka to baika tinjire tikogendare asengencho ya majira nanyorete kato arenge training kanyara majira ya ingo mwaka 2006 nanyoreta amajira wono tinjire tikogendera ngakuwa moyo ngatigerani amagorane na minyogete ngatereria orochindro rwarengange asike wanda gitu nkebwata machare ange na roche bono riringi mogete nge indete nkominyoka ngatereri ngagenda roche amagorana akaumia maruga ngabenga kientambe nchandegete ntari gutara boronge buna abantu bagutara bona we dream yane na dina ikaranstance ngairengereri ngateba yaya etarent nengia lakini jinga kichinde keretari gokorage gositari gokonye kumisa na bokora itigake okay bono ekero gwakora class 8 school wate ya Nyangweta yes Nyangweta kutoka South Mugirango etago okanyora max ya ngana ndo kwenda school ke kanyora max ya 316 nkaba ngakingi yote na beto na mbaisa to ase abantu bakota matemu mwako yo okay karangeriwe school ya narangeretigu school ya Kanga boys
karangirigo skuru ya Nyangweta enyene nkarangirigo na Nyakoiba secondary school lakini asenge yo gotenyara kwa waibori engaki iyo kanyare kananga skuru nda nyare kogenda Nyangweta secondary school nga join Nyangweta secondary school omwaka 2009 form 1 bune discover kiagara ntu abwate Nyangweta ire boarding day mixed boarding day kera so Nyangweta ntoma itenga ko gani wakiro mwana ekrabira okora amatemwaye agras isano na isato na watu kuganinga na inchiga kimbe kingo skuche skuru getenga nyatendo bwate chiskuru echi asebirengo ndo bwate skuru ere ye district level chirichi aka district oche county extra county bono chiskuru bwate county chiskuru abana bo abange batakabaende chiskuru chiense ose asomone wikeni moleronga national schools kolendaye nga kwa mige okomige kwa vere kwa chile school ye secondary maybe yo kiagarando chekanganera abunto bwate chiskuru chinena ngaki kwara ibwetenga ki nabona asarerete kiagera muraria ke onare gukora matemo class 8 na bwate birengere ringa nenche nyora maximum ine na guchigoro ngenda se school ya Alliance lakini ntiyanyarikana kana nyota aria make kana rangeti ku school eji nabona bwate rangonga onyeri ruberia nyambari nenche ngewa kiagerenga ki nyambari nero ya kumete na Nyamawa boys nabona ari gocha kogoka lakini nenda unfortunately karangeri ku school echinde kero na karansa na maruba ya iga no muibori one ekero no muibori agantebia Silas thank you for working hard lakini nenje nabona abo atokuganyanga ngosomi school nene lakini bono noroche asokonyara wito wikirete na ari gosaba unga understand skuru ndanyare ukoira Nyangweta okay bono ndatora bo semi tutari anda sumu tumuko abana mbaro konyoranga babeti bakonyora magisi ya mange kurende bono iga asinjuko meka babeire baragende asiskuru bagane kogenda bayiro chiskuru bosechia boko bakorunka bakogende skuru bose mikiyogora batiko no mwali bobo mose bose malinkoro egendo ndakwana nne mono muraria skuru dari ere weti omwana omwana bweka ebidi yo mwana nerera mokonye abana mbali bakoenda chiskuru chinene cha Alliance baenda Maseno bagenda wapi lakini onye tabu ati umukia na egento kedo kunga focus na bago kwolera kuruwa kare bosa lakini onye kabwate determination kare focused tabase ko irana nanga na sekia irwe skuru enke ata irwe skuru ene buna abande nabo ako nyora ko make kurwa se skuru erienke as long as ekiagara bari mu bari Mwanchu muriria Ndizi TV ne tuganda te gosanganere Silas Orenge oyore omunchu ali aboigo okabeire omworokia obera osangana intwe Omogano yebuna betega okina wikira sabira wikira chinga kichabo no iga asikolinde bona iga to wikira sensemo abetega wika school ya secondary ya school ya Nyangweta kolinde school lende hali abwatu kwani kogenda lakini kolinde singi joko meka aikirana kwende school kolinde ntogenda gosanganere abo tutebinga yabi ngakiabera goska urwa abo asiskuru ya secondary wikira tayo wikira asiko genda gutengera Ndizi TV nabwo ubwanzu Gusii umwanje muri naganite komanya oboncherire wiga bwa bwa taxi nga yoko bokorera ojo bwana wa taxi gongo bokora sensemo ya bosongo ande kompate pick up ko kwedi max pick up enero ko bokore misigo kora bonje bonde kwensi bodi kero kendora ganyo oikerugo aso sensemo yo bwana tiango toreira na maiga ke igora tumanya Geoffrey oboncherire oboigandi kwa bochagete Otoriobo yana bochagete 2017 Chana bo chaka 2017 iko na renge actually ase seme ye pick up iko na uta kwane elo nere na sabete ko ku nero ya youth fund na sabelo ni ya youth fund elo ni actually de vijana ba less than 35 years
Karena chito na sabete lunye. Ono na banko sinde trende plek dana. Na banya rita ko nga 2 million. Kata karele biashara biga mna bide. Ego na ba go sire toga cha ko gonchore lyo gwega. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, Gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Monju muliria Ndizi TV ni kutokenda kusanga nere Silas Orenge asomoroberio Omogano ne moroberio gocheka litikulie wiki litikulie Jumatano ensa emo ninusu ya Marogoba asituko batugusanga nabageni ao baba gusanga na imigano yabo ngakibabeire bagukina emechando babeire bagwetera ende no nayo mwanju muliria obe gokwimanye nabo yokonyora omokia obagose kurwa sekerenga ekemo uchiasigera kupata kusanga itu bendera ase mtandao wa Facebook Ndizi TV News Digital and semo ya YouTube Ndizi TV News na wewe bendera ase mtandao www.ndizitv.net asotonyora chinsa emeronge bere nainye amatuko atano nabere ye wiki asobo batosanga naye bene asentira ingia Silas Orenge na kwa nini bene asentunda yende imeyomoroberio Omogano mabiro usanga na intulinga unakwa betu kina wikira kwa betu komenda baka school ye secondary ya Nyangweta kwendali school kwa watu kwa nikogenda na singe njuko migika eko kwa ni school ya Nyangweta kimwe bwa betaro omoraria ase school ya Nyangweta na bonda tebenga na nyorete challenges asengencho narenge ediskora na abana bande mbale barenge chiboda okogenda kuri school maambi okonyorwa cha assignment na bora ikenkonyorwa mafuta tari kiagara ne chita twari gutumika seito stimatiyo konyora mafuta tari ira assignment omwaka turi gukora gocha maambi onyorire school kwaegwo punishment yoko bonga bongi obo chawo iskago bono twetrita mange ayo konyora nde igwikire class me konyora mwarimu osoire turakora sabu na ene rumutangani lakini rende ngatema kwirwanirira mwibuli no mokongu Orenge no nyata bwate bisabwa na bare gotemo tema paka mafuta toka at least rende na overstay overnight na college assignment nkam tiemana na bana bali barenge boda na bonda toto murali ngamba ari kombwa tambe no ne classmate cyane kiri ska na bazigo confirm this nga enamba na ko beng bepi namba isatu ko buna cha form 1 baka form 4 namba na ko beng bepi namba isatu na maxi tindio tenga namba barenge kiagara na ko tarira chibi plain chibi gawo yes nga genda tugatema school fees mwaka ariko endo butore mete nera simegete nkaiga obutora na chinko o ile school fees yana konacho egaika form 3 that is 2011 2011
my dad ikatoka nanga otwalire rango yoko nganya kurunka agende Kitale kola temo bogima singe njanyo atenga nka yabeire akongwake agatonganya twensi ku Kitale aiga Kitale no na chinjiti school ngaso school ya Kisii Secondary School form 3 Kisii Secondary School ngatema aronka nyora challenge nchi arenge nene singe njito medangene school arego soka iga na ndine de school ya arenge bono tore the same level tukamnyoka naba tukaenda form 4 I emerge the best from that school. But unfortunately, during that time, the best grade now from that school could not make it to campus. So I got a B minus. B minus of 53 points. That is the year 2012. Tianya rekananga in the secondary, yani university. Ekambere getiro asenge ncho mwiboli tare konyara nande ko raise another fee yoko ngira back to school ngirole. By this time kaimoka nka resort kogenda Meru bono kwerigeria obugima sengencho omwiboli erota eminensa moyaye okolire bono nayo konye kiagera na watera ngo kwenda university atebati angenda Meru ndiye kebarua nkore nyore chibesangira ne school ngirore erinde nyora max yari agana iri kwenda university amuralia nabona igete Meru ngasoe company mali Meru ngakoregas company megat karosi megat ya semeti yenye tano mo kanyora chivesa na kwa kanu singi miasta 16 ase di tukerimo abona rosi chivesa chisaine the year in 2013 the Meru the year 2014 nkaira na Gusii kanaira na Gusii ngatiga baiboli me yega Kitale kaira na Gusii ngoika Gusii egene koneke kankore kanu muraria nkikwaro rete Meru gocha Gusii bono ngira nenje koira na school okay na nene na kunyara koira na Kitale nje so school kiagera school eri yangecheti na gure kurwaro bono nkaira na nje koira na gocha so abantu barang understand so school yanka at least as a chi condition chire at least favorable ngacha kaoneka Gusii chibe sirina arwete na chira chio garia ngacha kanyore nyomba tu abwate tu amenyete ya gure nyomba te iyo chibe chiri kabetere lingora mabati second hand ndara rosie nyomba chibe chiri ngagachire nyomba na ndro chibono ekiagara ngaire ndo gocha kuruga ende school we kwa goche kada wonde anga gache nyomba singe njoro mutinyo sta nabona ndengo so ansi emesi ndo chibe sangira ne school murari yakero dirinde ebegetu imebono na chiri gosie emesi bono nkara rosie nyomba nkasobo na ndiko dike barua kemesi twari gosie emesi twari wakano singi 300 lituko murari dirina ngasimesi yangu mutinyo yomo nyasaye no muya dirinda ireiga esenge tu kemesi nyore umungwano yomo ore chirani yane ndaruke ndugu yane I thank God nyasaye akamutumeka agacha kambuli ndugu ngakiwa chande kaiga kwani nkikuwa bwata matemwa aitete kamweresera nene kamutemna yarenge agande ya libagandire Nyangweta secondary a principal ngo rwere scholarship by then principal yarengo ora ko Mr Benson Anyona uyore boni ga Michael Secondary School in fact Mr Benson Anyona ngo wakerambye mono ngo akonye to mabwane nyasaye tigana okobeko we ni mtu wa nguvu nkagenda immediately na yodo skadi kabuna ndebete report nero ngasoka nkagenda netukina tugete omochabo na bwato bochabo kamili kana bage school kanyore kene principal were principal kambolie kan interview kantevi njamanyete initially kana inge school form 1 2 na Orenge deputy principal ono baadaye nalia chitaka sikiwa kabe principal agante Silas yana kumaite manye ko tayari ko irane school nja will sponsor your school fees borrow ikaransense also mena don't promise nga you will make it to university nkaigunga omoyo nego cha angake ekene tinji tikiro no chimesi bona so gata kuru mesi go bisigari principal ye kanga 1000 na rigere na ba confirm kanga 1000 ganta yendo ngerwe tuki
na kende yonsi oragani ochiche to base gwechana na kende yonsi none uniform no kweguka umuraria nkaenda nkagingerwe tuki kairana nkagore sabuni kagora nini ebintu biri bikaigesera angie bikoroto ne bikoroto na bwata ngagore bikoroto bya skuru nkaenda mbage skuru kagenda se secretary kaebukeregento ngatebu kawara kiwe dormitory asenkorara kaebu bitabu kawara kiwe class. That is 2014. One in 2013. Is it 2013, 2014? Nga korega si moralia 2014 nga tema kaikaranse class ime. Dina so ile skuru motinyo kabere. E wiki amona akote class ime tubwate amatemu. Ngaenda matemu. Imagine narure ko simesi najire class e wiki emo yere class ime amatemu ngaya. Amatemu ari ko runga smashe. Amatemu aya ari ko gechi ari ko korwa South Kenya Conference ingima. Orenge CSD schools. Moralia nkayaitera. Ngakora matemu omweseke akatangana class igima. Nenje asobo ngabwane na naito mweseke kumbwa class. Nkaran nkarera ngakani ntamekuru class ntamekuru school ngenda bono nkore ndebi yakagero mwese kombwire lakini naende principal kanangirie kante kana akota mate mwana abete namba 3 igona arunka naacha kuirora abakonya no bari school very very fresh lakini naende ngaba namba 3 principal kanangirie kante nga despite the fact that mwese kokubwire na mwana mate ngo principal tingonya akabera class ime asengenje mwese kombwire school lakini and they know you have the potential, go back to class to go chinga soma chibasa nije ngorwerete ni made you can make it. Umuraria ngatema kerama temu kero tu akote etamu entangani na bana nyorte kinde namba 2. Okay, asenye nchono chebiro ngene to nyoki dai to binga aha ngayiga wikire nga amatemu afonfon aro kwa berwa okara. Oh, matemu afonfo kero ya Orenge endia na botu atemeto gakora matemu. That is 2014 tu arenga 181 out of 181 omwako ito chiwa enchi achite skuru ito nyasaye no muyena wate why tukanyora twaitira abana batatuboka na wate a mini grade ya B plain 66 points nkarangelwa se university ya Karatina ngaenda ngakore kosi kurunga Bachelor of Information Technology IT yo na graduated the year 2019. Yes. Ekero kwa bako graduate ngwara ligete barua kuna bandi bakoli kusenga igwara sote umuradia tinyige tikoli kike barua mono inche keronde kuchikokora matemu yo mwaerio 2019 afonfo yani a 4th year na nyorte call from my school inyangweta secondary tagetengirane nchiko coach computer studies bono buna na kote kotemko mweri gakuru university nkaira na lioka na basoe school go chaka somi computer studies ngasomi computer studies korumo tienyi na kota matemu mutinyokane ngasomi bono korumo tinyokane ngasomi nyangweta mbako mutinyi 11 that is 2019 mutinyi 11 nka shift kororo nkaenda St. Anne's College no na so mi St. Anne's College igekero nyangweta kwali kuna serikali useo likirene school wenyene school ndigeta yanda BOM. Yes kwa nazali baga St. Anne's College rin bono kerotore omutimoko all day December nka nyore e poster e advert nga St. Anne's College nita itaba alimu wa ICT and that's my area of specialization. Then I just got the call ngakira director that is Obaga tukakwana agante we come we talk and that's how I secured a chance in St. Anne's College. St. Anne's College miaka renga kwa rasometio St. Anne's College na sometio mwako 2020 corona igacha tuka break muna naende corona era tukaira na back to work 2021 nkaru
sentence ya town kagenda Ogembo uru Ogembo naende transfer Chirororo gacha Suneka kurusuneka ngenda Keroka gacha ngara break yake kora enda kwa bintu bya nabikeiga naende nkaira na 2022 mutinyo nane naende renta sentence college naende ngakora keiga kuika last year mutinyo sta naende ngasoka okateba ngatiganso kebono mwantu muri Ndizi TV nigo tugende tugusanganire Silas Orenge oyo gende tugotorera Omogano ye muna betera ukina agasuka kurwa sekerenge kemogochia sekende school yogoroso school ye secondary obeiro mworokia we secondary obeiro wono mworokia okwegeria abantu ebintu asabwate ubumanyi anene mono ase chinjera cyekerero bose asomone beke nyamuriro ICT asigona igotandika gusanganire omonju muri Ndizi TV abantu kunya kwigoli bale mumuro nakunya kwana magana nari bantu bo korende ayuna magana arabega otumanyia ekarotora chikurwa ase omutimoko oromoke korende na ngeinko ikokwatebe abakwenda gusangana itugwetera asomtandao ko Facebook Ndizi TV News Digital and YouTube Ndizi TV News abagwetera asomtandao www.ndizitv.net asotonyora chinza emeronge bere nainye amatuko atano nabere yewe jasere tukasakusuka asengenjo kwira natore tugenda gusanganire Silas Orenge. Uniform and Sports Center niko bakoroisa na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amaguru amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo ikoba gokora embroidery nkora ishabale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoro ishabale na konye changa cha KMTC egatiyo bokoreri bonde obunge ikoba gotoka asamagacho abaraka building imeyumu cho Kisii ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Mwanju mwaligelia Ndizi TV niko togenda tukusanganire Silas Orenge imejo moroverio Omoganone moroverio chikali tulenje ku Jumatano ensa mone nusu astoko batugusanga nabarai aba naboiko abantu babere bawikerania ebirenga azobima babebya emegano yabo nkibacha gete kwikera ase babere wikeranyora ngatali megano yo katogotebya tari mugano ogancho guno gasusu kolende Omogano okwene kinga obere ogosemia nago gosegeta naye obere osokorwa sekerenge kemo ojia asikini kona bugwana gutugwaretera somtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital and semo YouTube Ndizi TV News abagwetera somtandao www.ndizitv.net azotonyora chinsa emeronge bere nanye amatuko atano na bere ye wiki karibu sana naende asentunda yende imeyongoroberio Omoganone asoma tugusanga naye bene watebiringa kwa bere watire college kwa rasomige college kwa rachire school ama tukayonsi konyora kwa bere people osinga yayigo ozigotwara bantu omoraria people igona banyore college kerongo somie college ya St. Anne's in fact nanyo to mwanafunzi kirasime nao obacheke bwacha akirita okay yo no mwaka 2019 December na kiarenge mubwato umworokiwo naino umworokia ngaki njerende tale ko kobo singa ki bintu byarabeta
andake nawe ko bengenje ngong asengenjo amangana ya umuraria na makongwerera isiko gaiga abo ibori bara siko bwanga to tuma ibori bane skuru baenda bachiko konyoru lakini nende ikona atigita gakora ekosi yae kera kole ekosi yae na lina mo sabete namba kama ya ninga ntomera ndokwana na mo voting na abo mondo rasi boke konte bikere ngomo bori abo no to momento gakwana kanyanga na boto kuigwana dende tukachakira abo. Okay, asiwe kirabona iga no bwate bana bwikirabona iga nimbo atomono yomo omumura. Yes. Okay, igona liya. Okay, bono ekero gwatiga gosomia ye wachite bona kiagera to batiga gosomia kiagera mimate ko bo mworoke bwe college ko enda se no ina matanga kwara tebanga inje no mworokia weskuru gete na kianyarete na ndo gachute omuraria andake nda tebenga chigasi chiabanyene ne chinkong na bo munda akora bwesibete ko endegasi lakini tamaite ya rogwetera ne mushahara ko nire ngore na bo ko enda okonyora moreriere sana singe mushahara kuria mushahara chibes chinke ochikoira na nyomba kwa nyora renti ko ganyete endagire ko ganyete umwana bono nere natagete kwa nyora ngachibes chirio ko karoko rusie fea kwa riko tumeka ko endegas mafuta kwa riko yaka kwa nyanga to bwate kende ke gotikara bono nganyora it is even more challenging ukubuka kire mambio ko endegas lakini no mwibori ako wakera isiminga ndetere wakinto mere singa msini ngore lioko to bwati bono ikabanga no bosoku na eko enda baka no enseito ngoge nanda bwati kende ndari ko no neskari moralianka kachibwa ka sabchiane na ndeke na I thank my wife na banga advice tinga ekasi kwa yako for long lakini torochi matunda karimaya na botwa na bayenge buyato liginjirende yo survive ekeno muralia na botwa chagete biashara tukaiguraga hoteli geteiga aria mwembe tukarangangana katwa chikongangano hoteli aka kabanga mbiari gosinya singenjirende boni no mate cash flow egerense ase county to ya Kisii chindagere cha ikorara asingenje chuteri charenge very close chengi chinyinge tukaranga yaya binte bimbiri gokoria ndo gokoria se asara gatiga kayore salon beauty parlor ni mwade beauty parlor ali mwembe kona kote mando bugima dende na mangana online entrepreneur bono akero kwa bo gutigimere makiagara bange bare bakorengere gutigimere mo akibu mo gwara bete kero kwa tigimere mo bono ngendo ngire akabekire ndagere mesa akibu mo gwara bete ngakibu tinde tigo kwana nganki kya beta singenjo kerna tigete meremo tinde tigete meremo ntara chake biashara yona chake biashara mukungu akachaka koberoro kanyoranga bya chakire kubwata kero bya chaka kubwata nze nali na nyotenga ya bono tingo nyara koberaga na ndo cheka igera fatari na jiko kombe two sides kanyoranga biashara bira fatari. Okay, njera kiora bigosemi abantu mbere konyoranga bagenda dokore mirimo yabo kuri nimba isane gitina ende barochenga emiremeye ni hiba migete kigima njera kiora abako baine kinga ora abako basemi anya gateto chutige mirimo tachi konyoranga onyoro boko ngukigima umurari agendo ndakwana ngelinga egas negasi na ende kerora nyore gasi to saria to baso saria gasi ngasinge kwanyori rege ndokora bose otige gasi na madarau bose ogende ko bere gas ko bwade miyo yebirenge gasi ngo korata ngonye tikende mbu yawo yetige ogende okore bintu biribira okonye gento ke yokora gwisanegete na gas te ye go chayo gas na benke nyekore no moyo yo masinge njokera kwayerigia digo kwa manyanga na boko nyara go deliver okay biashara byao no gandre to kora ko tebanga na ende gokorori amangana online ngaye kerengere kigia tirete na igwacha kirokore ebinte bigwetera somtandao ngayi kwa tore te kerengere
anda kenda tebenga kerona arenge na ikaransite na rekorigere na beire injibuna ndega no muntu wanjite culture sana na beire nkorigere ya bana ba minto isko gaiga style ba gutara bosa style ba wesoka style ba gukwana style ba gukora ibintu byabo tengo geti kereta ngokya ngataka korigyo bosemia kurwa saba gaka bari bamaida manganaye kana ngara bori ba kababiri batatu bekenyoro kababoria inwa bagaka babono inukero mwarenge abasai ebintu bona byaro kurungenje bagaka bagangani ngabinte byarenge iga style ya ko byenge byao kababori na kimoroche mechande abasai bagwetera boniga anda ke norocha basai bambwete miaka bataranyoma basai bambwete miaka bataranyomwa kare abana basai basubati mbaka nyure maru squeeze bakonyoma maru taonia nkabori angataka komanyanga nkigekogera ebintu ebikoba bagaka bagantenga yaya asinga nje tu ebire culture kurwa abunga rigyo mugako koroku director bino nyambane nga ikaransa nere nga share nere nga muteya umugaka nega neiri nere buya onye bono yikirega abana bagutara nechianga chira half naked a generation yere motungo tara bali bosa na in the next generation our culture will be swept off ndiruchi konyora kendi yons therefore tuise kuirania culture na boko nyoranga tuakonyire generation yere mutwe manyenga iga igambia na bega ni iringa sokeiga gosina banga ni biefuga then tukachaka rende tukabona nina kitoko tukatayaya obino no bwate bomanye asamangani culture turachakie YouTube channel ase umuntu agenda nyoro bosemyugo ndoko nyanga twakonyire bande bake mwako bina gantebie nje ninde free na ninde willing lakini bone kanyakana tubwate challenge we have an idea we don't have tools to what the camera to what the camera to what the computer laptop mwako bina ga suggesting a director Kisii Hot TV bwana Kakasungura na bago tokonya tukamurangire on board Kakasungura gatebi kinegente kerengere jekia inchuto koregas na watu wachagete igo tukachake gasi tukaigorena kwa TV yibono tugende begosomia bagusi Gusii kirigia kare ibona na kibona abantu okwire no ena basai bamino ngai no mosai wate kugere koro matina bara gokumike gimanga ayo mosai nduto kaitinga tangu bona yo kwemanyi bintu byekegeni onya kwemanya teknolojia gochia ngakia basaba bino okwire na ende abasai nabo bakonyore egekonsane kyagara baba digital no ene muziki bagotegera nabo ko yigi kuyunga nere ara akena kunege koro na ende asabali na temire ko share na barabu na abane baro bare positive abane baro bare negative bagotebe bine bintu byeturi chingaki na bitatu irandons lakini rende egendo kirakim bwato gosemia yani bwato moyo ngelinga esabali ene nkongo lakini ikatoike tokonya exercise kirike gocha na botata konye kikero boniga lakini kirike gocha ikatoke konye njira kitura betoko twara nga twa betoko twara okorenga na nibo se balance egati yege korna mangana yekerere ekyagera ebintu mbere tanyari kwirana ndokonyara bataka kubika amayo ndokubika liyo bono iga ndokonyara gochaga kunywera erongori ebisanda bono iga ebikombe byakire ndokuja kolina kibunda kigari kichiro njira kitura betoko balance amangana yabere tonyorenga nduneke goliye kemo twabere tokukina bya tokutumika mangana gikona bwigo ogonchuria gwe chinjere chekerero anda kenda tebo muraria asa mangana go balance gikorone kerero ngeringa ntutageti bantu bere ne bacha kubeka mayo ntutageti bantu bere ne bacha kutumika ebikombe birito gatumikire bya mabati gosijisani jito gatumiko chikara jito agesibire bebere egen tutumine tiga igangeringa abana ba minto especially abana ba minto abasahe na ba chirare ne gekoro bamanye style bagana iriwe soka ege soka kwa maskani ugo kwana kwa maskani na gokora ebintu bya maskani unabono omuraria na banda akoboriri swali omusaye bwe myaka yago na rota maite masangi niki na ebintu bitokora bya masangi byarentereire emechando ase tore tutamanyiti abantu babiri bakumnyoka sobonya nabi nga bakorogwa kumbe negenta akora tekebe atamanyiti bono intue gototete ko balance in a manner that omusaya manye Gusii ngigitagete tari ense mo
yo kwesoka ebintu biri bye bikoro lakini nesoka yanga ya kisasa lakini ekabe umubero maokoro baito kwesoka bare kisasa lakini mbali kubeka mayo lakini naboko tango muntu nabwate nesoka take maskani nikine kitominate. Okay na ndi boy gondo bwate amangana bega gocha kuna edini nero njira ki turanyare ko batoko balance amangana ya edini nero na boy gone igikuruma itabantu barakoranga abantu bakubire bintu amayo aya abantu aba turojenga aba njira barosteringia se barosteringia abo moraria inche buno muntu bwekoro gwese buno muntu bwa interest yegekoro nabonda ndago pingake edin nerororo lakini edini go yarete tuna bantu kuruka westerners abo bajete bagoriye njira yo to colonize na go make sure about capture therefore ndo basako tekia mangane edini serious to tige tuebe gekoro on the bwensi uri ochira se edini tigata make balance ata make orengera ringa in as much as yago kora mangane edin ago so maybe ebuku ya motebi ganega ora irana mai gorengera ringa ikigango kora kwa line kerene gekoro diba. Alright bono ndubwata banta bangi bagenda to tengera isikali abasai angamonde to kwanera abasai mbose mikiora abego kwa abasai to guchukura bwo nabo kubwatuka ingana yayo mwali ko sekerengera cyao cyo mwali umuraria ndade ko te bimusai orion tagarrete incho yongo kwana boniga igonde omunyakerogo bwa abagusii ama mwanyagetinge heritage council indete ko te yabasai ba mintoiga Kenya ya mambi ne yaito boniga netorigereti chinguru cheito na chigane iri Kenya abagaka baro bakolde sabari yabo asegeni yo sto gukora tiga to make sure nga nko impress dore ege korgito nko impress dore e culture na tokore bintu bya maskani asebali bagoto asebali bali sikogaiga ndo basaka onyoranga twagosire kurura ine ya mase yende totige amangana ari atari kogokia totiga mangana yo konywa marua ofio mangana yo weso katika twebo ibuya kerno ena yo gukwana na maskani andake abasai twalinirwa mabaga twasali yoborai ntokonyara kwego mabaga se abaga kabaikara sta sengenjo bagataba ngabasai mbasalia mbasalia ke bagatenga tokosalia ase abantu baikaranse tokondo twasalia igotiga twechoke eminute nga twechoke ti abasai tiga twechoke erinde nto bazakona kolukwa abasali risaga buya mono. Alright mwanchumari ya Ndizi TV niko tuwabere tukusanganere Silas Orenge yobega usangane Omogano ye unabeteka ukina na wikira asebono iga aromunyakirugo utunenerete abasai ase orogongo rwaguzini matinga wabere okonyora engane ye mugusi amangana abire arabega okonya unomusa ukina ase kiare runabo gatebanga abasai ndoganiri amatuko abosyo boigo abasai boigo nabarai bamatuko arero na boigo amatuko abosyo seigo tobe to kwirinda kigima ndobego kwene kinga aye orienkagali ngo kinole buna enjera egwenderete na boigo wikirania okugania kwao asubi masomo muri Ndizi TV abono to wikira omwelio ogugusanga ase umurobero w'umuganone wiki ekorende nyoranga umurobero ngo gochekere itukuri wiki ya Jumatano itukuri Jumatano kira wiki ensa munenu sase yogenda gotengera Ndizi TV astubwate emirobero yoko gokye gosemena boigo ukumanyia ayagenda twikira kinga gikinde na batakeire ubuliriro bya Ndizi TV nabwo obwansu bw'umugusi.